Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano que está também assiste esse live. Esse live li nos está também fala de ajuda mútua. Ajuda mútua ta significa ajuda de ambos lados. A hora que te ajudou, bobo te ajudam. Se a mim te ajudou, bu ka te ajudam, significa que a mim nsa ta kontribui pa nha própriu insusésu. Purki N kre uza palavra spesifikamenti baziadu nes tema. Diáspora kabuverdiana ka pode ajuda Kabu Verdi si Kabu Verdi ka ta ajuda diáspora. Gentis, nhos konpartilha, txoma minis purki I e ta bai más lonji. Un mudjer ka pode ajuda se maridu si se maridu ka ta djuda-l. Tanbê, anbus opostu. Maridu ka pode djuda se mudjer, se spoza, si se spoza ka ta djuda-l. Ajuda ten ki ser ajuda mútua di anbus os ladus pa pode ten sustentabilidadi. Ajuda sô di un ladu e ta prujudika kel ki sa ta ajuda, purki e ka sa ta rasebe nada en troka, tantu fíziku, material, mental, emosional i spiritual. Nhos ba ta konpartilha nu en fala un poku diáspora. Nhos konpartilha, konpartilha live, nhos ba ta konpartilha pamodi sa ben konpartilha live. Nhos ba ta konpartilha, gente. Gente, nhos ba ta konpartilha, favor. Nhos konpartilha, favor, pamodi é di extremamenti inpurtanti. Bu ka pode djuda un algen ki ka ta djuda-u. Bu ka pode djuda un algen ki ka krê djuda-u, ki krê toma di bo. Si algen krê toma di bo, kel-la é ka ajuda. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta ntende, ka? Ok. Nhos ba ta konpartilha, djentis, nhos ba ta konpartilha, purki N fla nhos ki N ta faze live di 2000, live di 2000 y. 2023 é lives di edukason, é lives ki ta inpudera ki ta inpudera povu, ok? Nu bai li djentis nu intendi kuzê ki na undi N kre leba nhos. Xa-m odja, N ka sa konsigi odja li si li N konpartilha-l ma e ka sai. Nhos para pamodi i é prisizu é prisizu muitu trabalhu pa nu konsigi txiga na undi ki nu kre txiga. Abo bu ka pode juda ningen si kel algen ka ta djuda-u. Si abo bu ta juda algen ki algen ka ta juda-u é prejuizu pa bo. Purki ajuda ten ki ser mutua. É ka kiston pamodi N ta da-u dinheru bu ten ki da-m dinheru. É ka kel-li. É ka kiston pamodi N ta da-u kumida bu ten ki da-m kumida. Óra ki N da-u mô direita, bu ta da-m mô skerda. Bu ta da-m amizadi, bu ta da-m amor, bu ta da-m rispeitu, bu ta da-m valor, bu ta da-m un autostima, bu ta insentiva-m a ajuda-u pa N xinti satisfeitu. Ka sin? Djentis, sa ta bai na un dimenson muitu profundu i ki txeu algen asves pode xinti un poku perturbadu en relason a es li. Kriolu ka nu ka inxinadu Kriolu nu ka inxinadu nau Kriolu atualmenti ka sabe kuzê ki ajuda. Ajuda di kriolu gósi é un ajuda di ker dizer é un obrigason pamodi bu ten ki ajuda algen kel-la é ka ajuda. Ajuda é é é pur amor. Ajuda é é é é un sensason di benson. Ajuda é un kualidadi puzitivu. Ajuda ta ditirmina rispeitu, valor. Nhos sa ta obi? Kansa ta muda gosi li. Valor, konsiderason. Sima nhos sa ta obi, jenti, sima nhos sa ta obi, sima nhos sa ta obi, Ajuda ka pode ser di kel manera la. Nhos sa ta obi? Nhos ba ta konpartilha pamodi ben un karu gosi li N ka kre fika banda del pa N ka ben fika ta ta distrai ku live. Ajuda ora ku ta ranja un mudjer pa poi dentu di kaza, o bu ta ranja un maridu pa poi dentu di kaza, ora ki bu ta ranja un konpanhera pa nhos faze vida djuntu, kel konpanhera o kel konpanheru ten ki sta na nivel ki abo bu sta. Abo si bu sta na un nivel di prugresu, bu sta ta djobe futuru, abo bu sta ta djobe ivuluson, bu sta djobe prende. Bu sta prokura amor i tanbê da amor na un algen ki ka ta da-u amor, ki ka ta instrui-u, ki ta toma-u sô toma-u. Autentikamenti ki nhos ka ten futuru. Nhos ka ta ten futuru. Purkê ki nhos ka ta ten futuru? Nhos ka ta ten futuru purki kel algen ka sa koresponde ku kel frekuénsia ki abo bu sa ta spera ô bu kria kel spektativa di abo bu krese. Abo bu ka ta ranja un mudjer pa da-u disgrasia i tanbê bu ka ta ranja un ómi pa da-u disgrasa. Ka sin? Si bu ranja un mudjer pa da-u si bu pamodi é midjór bu fika bo sô. Tanbê é o mesmu sistéma, djentis. Oji nu sa ta ben pensa es koza li muitu, muitu klaru. Imigranti ka sa ajuda Kabu Verdi. Imigranti ka sa ajuda Kabu Verdi. Imigranti sa ta poi Kabu Verdi ta dipende di imigranti. Nhos konpartilha, é muitu inpurtanti kuze ki N fala ku nhos li. Imigranti ka sta ajuda Kabu Verdi. Imigranti sa ta poi Kabu Verdi ta dipende di imigranti. Ker dizer, un imigranti sa ta ajuda Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi é un obrigason ki nu ten di da Kabu Verdi. Da é ka ajuda. Anos é ka obrigadu di nu da Kabu Verdi. É ka un obrigason. Si di obrigason ten algun lei, ten lei ki ta obriga-u ki tudu imigranti, tudu mês ten ki manda dinheru pa Kabu Verdi. Ten lei? Ka ten lei. É ka sta na Konstituison. Anos imigranti nu ta faze kela purki nu ta pensa ki nu ten amor pa Kabu Verdi. Imigranti ka ten amor pa Kabu Verdi. Imigranti é obisekadu pa Kabu Verdi. Purki si bu ten amor pa Kabu Verdi, bu ta kria kondisons ki Kabu Verdi ta sustenta propriamenti Kabu Verdi. Ki bu familia, bu irmon, bu primu, bu prosimu, bu amigu, nu ta kria kondisons di nu ajuda pa es ka pidi-nu más. Ago, ago un ajuda ki é ben au longus di imigrason, au longus, ma N ta fla nes últimus ténpus li, di 32 anu, xa-m odja, 90, 2000, 2010, 90, 2000, 2010, 2022. Au longus di 32 anu, imigranti ka tra nen un benefisiu di Kabu Verdi, di ajuda ki e ta da. N ta faze nhos un pergunta, ki benefisiu ki imigranti tra di Kabu Verdi dispos di ki e ben imigrason? Zeru. É priokupanti. Nu ten pulitiku, diputadu, é ka nos diputadu. Nu ten partidu, partidu di Kabu Verdi é partidu purtugês, é partidu di stranjeru, pamodi di imigranti é ka di é. Pamodi imigranti nunka resebe nada di Kabu Verdi. É inadmisível pa bo bu ta ajuda un algen pa bu ka ten nada en troka. Agora, não, nu ten en troka sin, nu ten en troka disgrasia ki es da-nu, tormentu, prublema, stress i kustu, pamodi tudu ano nu ta paga nos stress. Ano nu ta paga pa nu ten nos insusesu. Ano nu ta paga pa nos pa nu pa nu pa, pa nu ten prublema. No nu ta karega krus ki é ka di nos pa nu poi na nos kabesa. Nu ta ivakua algen pa Purtugal, nu ta ivakua algen pa Senegal, nu ta ajuda timis di futebol ku kamizola ku bota, nu ta manda kumida pa skola, nu ta manda koitadu pa kunpra midikamentu, nu ta manda nos familia kumida pa poi na meza, familia é muitu bon. Nu ta nu ta ajuda di tudu, ti ospital nu ta manda ambulansia, nu ta manda kontentor, nu ta manda bonberu. Tudu kuza ki imigranti ta faze é ka un obrigason. I imigranti go ka ten nada en retornu. Nhos ta risponde-m ki ritornu ki emigranti ten? Emigranti ten ritornu si nu tradu avion di ba Kabu Verdi, nu kabadu ku nos TACV, ki é nos enpreza, pa TACV ta voa pamodi imigranti. TACV ka ta voa pamodi voo ki tinha dentru di Kabu Verdi, pamodi voo dentru di Kabu Verdi é ka rentável. Mas TACV é rentável internasional, ma komu nu ten so ladron ku bandidu ku koruptu ki sta frenti di país, modi ki avion ta baba xeiu, ta ben xeiu, enpreza ka ta dizenvolve. Abo negósiu, abo modi ki abo bu ta bende tudu pon ki bu ta faze, na fin bu ta ben briga ku ku bus funsionáriu pamodi bu ka ten dinheru di bu paga-s, sabendi ki abo bu bende tudu pon, a es es faze pon, kaba es bende pon. I nos guvernanti dja abuza di emigranti. Sistema di Kabu Verdi dja trosa di emigranti. Pamodi emigranti ta ignora se putensialidadi. Pamodi emigranti ka sa priokupa ku Kabu Verdi. Emigranti sa ta priokupa ku se obseson. Un algen obsekadu é un duenti. Emigranti sta tudu duenti ku Kabu Verdi. É inposível pa bo bu ta ten 10 anu na Kabu Verdi, bu ta pasa féria 8, 8, tudu anu bu ta ba Kabu Verdi. É un obseson. Abo bu féria é ba Kabu Verdi. Alô? Féria di imigranti é Kabu Verdi. Abo é di la ki bu ben, é di la ku ten ki ba féria. E ora ku ta ba féria, bu ten bilheti, bilheti di, di, di pasajen, porque antis nu ta, nu ta muntaba avion di Merka, nu ta ba retu Sal, nu ta ba retu São Vicente, nu ta ba retu Praia. E si for prisizu, ti nu pode baba retu Boa Vista, porque ten aeroportu internasional. Atualmenti, nu ka tene avion, nu ka tene aeroportu, nu ka tene kampani, nu ka tene nada, nu sta toa, nu ten ki a Portugal, tap tamal ta torna Portugal, dipôs la voo bu ka se su ta bai, bu ta fika la ku mininu, ku mudjer, ku tormentu, bu ta paga mas karu bilheti di ki tudu país du mundu ki bu ta bai. Bu ta ba Áfrika du Sul, ta saiu ma baratu di ki bu ba Kabu Verdi. Áfrika du Sul bu ta pasa na Kabu Verdi. Di Áfrika du Sul pa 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 Amérika é, é metadi, Kabu Verdi fika na meiu. Bu ta ba, bu ta ben Merka, bu ta torna ba Kabu Verdi, é kel distânsia ku ta fazi Merka, Áfrika du Sul. Ma kel distânsia di Merka, Áfrika du Sul, bilheti é ma baratu di ki nos di sai di Merka pa na Kabu Verdi. Pamodi pa na Kabu Verdi, nu ten ki ba Purtugal, nu ten ki ba Europa, ka pa na Kabu Verdi. Nhos sa ta odja un, un situason. Ten imigranti ki fla, nau, Tui ta faze bon viaji, ah, keru Luxemburgo Air ta faze bon viaji. Pamodi imigranti é besta. Prinsipalmenti imigranti di Merka é pior imigranti ki ten. Imigranti di Merka é imigranti más buru ki ten. Pamodi imigranti di Merka ka sa inporta ku roubu ki sta fazedu. Imigranti di Merka, imajina, na Merka nos é 600, más di 600 mil imigranti ki vota só 4 mil, ki risensia, ki abstenson foi 16 mil, ki risensia ka ta txiga nen 30 mil. Imigranti di Merka é imigranti más buru ki izisti di Kabu Verdi. Nhos diskulpa-m. Nos é imigranti más patétiku ki izisti. Primeiro ministru ben dentu di Merka ka inkontra ku komunidadi txoma ses algen di ses partidu, ses mininu, ses lenbedor pa ba riprizenta-nu sabendu ki anos nu ka dexadu, nu ka ten konviti, nu ka ten entrada, nu ka ten asesu. Ker dizer, i nos go ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. Imigranti di Merka é imigranti más bakan ki izisti. E é imigranti ki más ta poi dinheru na Kabu Verdi. Kel-li go ki é má bakan des. Nu ta repara pam kual é razão ki abo bu ta juda Kabu Verdi, bu ta manda bidon, bu ta manda kontentor, bu ta manda karu, bu ta ba faze kaza, bu ta manda dinheru tudu mês. É un kuantidadi di dinheru ki nos nu ka tene noson. Ah, so ah, pa dia imigranti ta manda kuazi 1 milhon di dóla pa dia, ki é 20, 82 mil kontu pa dia na tranzison. Imigranti di diáspora interu. Bu ta dividi-l na di, di Merka, bu ta pô-l tudu dos, i, i, 41 mil kontu, xanpan, N ka ta fla más, 41 mil kontu ki imigranti ta manda pa dia di Merka pa Kabu Verdi. Agora N ta perguntau, abo 41 mil kontu ta da pa luga kantu avion pa faze viajen Merka Kabu Verdi? Pamodi ki nu ten ki ba Europa? Pamodi ki nu ten ki ba Portugal? Pamodi ki nu ten ki ba munta TAP? Nhos responde-m. Pamodi? Pamodi ki ki emigranti di Europa é más ben servidu di ki nos en termus di transporti? Pamodi? I emigranti ta munta avion pa ba Kabu Verdi na Purtugal, i Purtugal é nos kolonizador. I nos prizidenti studa tudu na purtuges, i nos ministrus i sistema di Kabu Verdi é purtuges. Pamodi ki anos nu ten ki sai di un sistema amerikanu, un sistema ingles, un sistema anglo, ki na undi ki nu ka ten nada a ver ku purtuges, nu ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Anos nu ta vive na primeru mundu, nu ten ki ba sugundu o kuartu o kintu mundu pa na txiga Kabu Verdi. Kual é razon? Tudu imigranti ki sta li si li, tudu intelektuais di imigranti ki sta li na Merka, kual é razon ki nu ten ki sai di Merka pa nu ba pa Purtugal, di Purtugal avia nu ta Ponta Delgadu, di Ponta Delgadu pa nu ba Purtugal, di Purtugal pa nu ba pa Kabu Verdi, sabendu ki nu ten Delta ki ta faze vou Purt, Merka, Purtugal, e ta leba, Delta ta lebanu ti Purtugal, e ka ta bai di Merka pa Kabu Verdi. Nhos odja, nhos odja, nhos odja, nhos odja, nhos, nhos komprendi kuzê ki N sta fla nhos. Nu ten enpreza merkanu ki ta voa di Merka pa Purtugal, ma e ka ta voa di Merka pa Kabu Verdi. Sabendu ki Kabu Verdi ten un lisensa ki e ta fladu é top, ki é di é tops, ki é voo transatlântiku. ki nos, nos empresa di TACV foi concedido pa i, i, IATA, que é a Aviação Internacional e Transatlântico, acho eu, que nunca se muito lembra, de transporte ou modo, e a nós no, no tem, no tem um documento que é cinco países que tem na América. No tem, tem Etiópia, ah, tem e Marrocos, Áfrika do Sul, Kabu Verdi i kel otu é dja N skese nomi di kel otu, ka Burkina Faso no, i un país sin, dja N skese se nomi. Kabu Verdi ten un lisensa ki Angola ka ten, Nijéria ka ten, ah, Mosanbiki ka ten, kes é so país más dizenvolvidu ki Kabu Verdi. Kongu ka ten, ah, Cote d'Ivoire ka ten, Sudon ka ten, Ijiptu ka ten. Nton, imigranti go nu ten go, nu ten populason na Merka más txeu di ki populason na Kabu Verdi. Ô nu ten igual a kel di Europa, ô más ô igual. Nu ten pasajeru ki ta sai di Purtugal, di un país ki é koka di Europa. Purtugal é país di kes país más pobri di Europa, ki é un bakatela, ki é un grupinhu. Nova York ta mete populason di Purtugal la di dentu. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. So Angola é mas, Angola ten ma populason di ki Purtugal. Nhos, nu, nu, nu rasiosina li nu odja. Abo, Purtugal é un país di Europa, mas un di kes mas pobri di Europa. Pamodi ki nos, nos ta sta na Merka, ki ta sta na un país ki ten 50 país, 50 stadu, nu ta konkluí-l gósi li dja es omenta más xis stadu, 3 stadu, 53 ô 55 stadus, má na bandera sta inda 50. E país dizenvolvidu, país ki ta konstrui Boeing, Purtugal ka ta konstrui avion, Purtugal ka ten meiu di transporti, Purtugal ta ta voa ku Airbus, Airbus é fetu na Fransa. Purtugal ka ten indústria di aviason. Modi ki é pusível ki nos imigranti nu ta sai di Merka, di primeru mundu, nu ten ki a Purtugal, Ponta Delgado, pa nu a Purtugal, ô pa nu a Madeira, pa nu a Purtugal, pa nu pode ba txiga Kabu Verdi? Sainda, nhos odja li, sai, bilheti di pasajen más karu, pamodi bu ta faze skala la. Bu ta munta un kanpania amerikanu ki é di kualidadi ki é N ta da grasa pamodi kel-la N ten ki fai publisidadi del. Delta é un kanpania amerikanu. Delta é un tudu kabuverdianu ki kre ba Kabu Verdi munta Delta. Bu kre ba Purtugal, pamodi bo ten ki ba Purtugal. N sa ta fla nhos, si u kre ba Kabu Verdi, komu bu ta via Purtugal, bu kre ba Purtugal munta Delta. Kunpra bilheti di Delta bu ta bai ku un tratamentu vip. Ka bu bai na SATA, ka bu bai na TAP. Bai na Delta, ki é un enpreza amerikanu, bu ten tudu asistênsia ti bu txiga Purtugal. Ma óki txiga dentu Purtugal, bu ten sô SATA, ki é di Purtugal, i TAP, ki é di Purtugal. Ki bu ta ba odja diferensa di tratamentu di, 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 di Delta pa Purtugal i di Purtugal pa Kabu Verdi, ki é TAP ô, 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 ô SATA. Agora, na undi nos TACV? TACV ka sa ta voa. N kre faze es pergunta li. TSV ka sa ta voa? Se ka sa ta voa, nhos informa-m na live. TSV, nton ka sa ta voa, ka sin? Algen sa ta voa na TAP i na SATA. Nha irmon bai na SATA, e fla-m SATA foi bon. Ma ten algen ki fla SATA ka foi bon. Ten algen ki fla TAP pior. TSV ka sa voa. Nton, kuzê ki Ulisses Correia Silva y es guvernu ba faze kontratu ku Angola, manda avion ba pinta la na la na Etiópia, gastadu un montanha di dinheru, faze wet leasing, avion ka sa ta voa. Ah? Gente, imigranti di Merka é imigranti más besta ki izisti. Imigranti di Purtugal tene más sirvisu i kualidadi di ki nos ki ta poi más dinheru di ki tudu imigranti ki sta dentu di Purtugal. Merka é un país ki ta mete Purtugal, Purtugal é un bosta di país. Si bu mete-l dentu di Merka, N ka sei nen kantu bes ki el ta da, el ta da más di 1000 bes, deve ser 1000 bes nau, mutu más. Pamodi Merka, Merka é un país ki tudu stadu ta dizenvolve paralelu, kada un ku se lei, kada un ku kondisons, indústria. Merka ta fitxa, ta vive sen ninhun país. El ten tudu kondisons. I nos imigranti nu ta vive suguru. Purtugal ka ten suguransa alimentar, Purtugal ka ten suguransa, ka ten nada. Purtugal é un país pobri. Kel-li, nhos diskulpa-m. Purtugal é un país pobri, pur isu ki purtugês, purtugês sa ta sai di Purtugal, ta ba trabadja na Luxemburgu, ta ba pa Fransa, ta ba pa Suísa, ta bai pa otus país di Europa ki ta ki ta ki, ki ta djunta-l melhor sirvisu ou melhor kondisons di vida e nível di vida. Purtugal é un mizéria dentru di Europa. Pamodi ki nos amerikanu, imigranti di Amérika, nu ten ki ba pa un país di mizéria ki ka ten kondisons di ninhun sirvisu en kualidadi, pamodi anos é mal vistu na Purtugal, purki purtugês ta maltrata-nu, es es é rasista, es es ka ta rispeta-nu nen komu un amerikanu, nen komu u ki for, i nu ten más dinheru di ki es. Pa nos nu ta sta na primeru mundu. Un porkaria di país ki tene dívida ki é ka pode paga. Nu ten ki sai go di Merka pa nu pode ba Purtugal. Pamodi? Kel é un kiston ki N ta faze nhos imigranti. Si Kabu Verdi ka ta djuda-nu, si governantis ka ta djuda-nu, si sistema ka ta djuda-nu, pamodi ki nu ta fika ta kansa kabesa ta djuda-s? Pamodi? Abo, si bu ten un fidju na kaza, bu ta da fidju kafé, almosu, jantar, idukason, bu ta da fidju tudu kondisons. Fidju ta traze-u so prubléma pa kaza. Mó ki bu ta fika? Bu ta fika kontenti ku kel fidju? Bu ta kastiga kel fidju, ka sin? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Abo, si bu ten fidju, ku sa ta da fidju tudu amor, bu sa da-l tudu kondisons, bu sa ta paga-l skola, bu sa da-l kumida, bu sa da-l sapatu, so di marka, ropa, ben bistidu, ben kumedu, i bisikleta, bu tene-l na top. Kel mininu ta traze-u so nota mariadu di skola, pulisia ta ben txoma-u pamodi e kebra karu vidru, ta ben txomadu pamodi dja da algen pankada na skola, dja dadji na mininu, dja kobra profesora. Mo, kual e konportamentu ku ta ten ku kel mininu? Ah, Junior Correia, companhia americana ka ta bai pa Cabo Verde pamodi Estado di Cabo Verde ka ta ka, ka sa ta preocupa ku emigrantes li di América. Governo di Cabo Verde ka sta preocupa pamodi merkanu é ka bandidu. Merkanu é ka koruptu na kes kuza li. Pô, merkanu, tratamentu ki un empresa amerikanu intende di Junior Correia, ka, nu tene bandidu ta governa país. Es governo é un governo di bandidu. Governantes di Cabo Verde é bandidu, koruptu, ladron. Pamodi abo também faze un negócio ku Delta pa ba Cabo Verde, abo Delta ka pode rouba se cliente. É pur isu ki tap i SATA sa ta voa pamodi é un enpreza di bandidu ku ladron. Abo SATA si bendeu bilheti, SATA nau, abo Delta si bendeu bilheti ki avion atraza o Kabu Verdi ka pode faze nun nugósiu di avion atraza di prubléma kili kila nau pamodi na Merka é si. É mo ki nu ta vive na Merka. Abo si bu ta vive na Merka bu sabe. N kre ba Boston. Ami N ta mora lonji di Boston. N ta djobe online ki óra ki otokaru ta sai. Otokaru ta sai 3 óra. 3 óra, si N ka sta la otokaru ta dexa-m. Otokaru ka ta sai 2 óra pa N txiga 3 óra pa N atxa otokaru dja sai. I si ten algun avaria, prubléma ku otokaru, nen ka sta fala di avion, ku otokaru es ta manda-m email, es ta txoma-m, tipo ba dotor, si fazedu kanselamentu ou houve algun prublema na hospital, es ta txoma-u ku antisidênsia, es ta aviza-u pa u ka bai ti txiga. Komu, nhos obi muitu ben li, guvernantis korta Zurich, Áfrika. No, kalma, nhos kalma, kalma li. António, ka bu ben, ka bu ben poi mas lu, gás nes lumi. Nu fika li na Merka. Abo, óra ki guvernu di Merka ben faze kontratu ku Delta ô ku un kerker enpreza, America Airline ô un kerker enpreza, el ta sigi lei amerikanu. El é ka sa ta ba obi ku Ulisses, ku guvernu di Kabu Verdi kel-li nau. Pamodi ael é un enpreza di faze viaji, é ka pulítika. É ki purtugezis, es é ladron. Es é bandidu, es es ta kontinua ta uza ses tudu malandrisa ku povu afrikanu. É ku Angola, é ku Guiné, é ku Moçambique, é ku São Tomé, é ku Cabo Verde. Ku Brasil axu eu ki nau. Ma ti ku brazileru axu eu ki es ta ten prublema. Pamodi Portugal é pobri mental, spiritual, emosional. Purki merkanu Merkanu é sin é sin, nau é nau. Óra ki bu faze un kontratu ku un enpreza amerikanu, bu ten ki kunpri kes rikizitus amerikanu, pamodi si bu ka kunpri rikizitus amerikanu, bu ten ki paga di volta. Pamodi el tanbe, si enpreza amerikanu, imajina modi ki ta ta bendeu bilheti, bu ta ba, bu ta, bu ta sai di Merka, bu ta ba Portugal. Na Portugal, es ta trokau di avion pa avion más pikinoti, pa pa Cabo Verde. Bu ta ba paga mas un otu exsesu di bagajen, kel é só na bai. Abo bu tene bilheti dispaxadu na un kampani, bu ta kontinua na kel kampani, i kuandu bu ta dispaxa un, bu ta faze check-in li na Merka, bu sa ta faze-l ti txiga Kabu Verdi, abo ka ta faze-l ti Purtugal pa troka pa un avion pikinoti pa torna faze otu check-in, pamodi é o mesmu enpreza, el ta troka di aparelhu, ma pasajeru é o mesmu, i produtu é o mesmu, i, i tudu kel bagajen, família, é o mesmu. Nton, óra ku txiga na Purtugal, TAP ta torna kobra-u bagajen, isesu di bagajen. Dispôs bu ta ba Kabu Verdi. Óra ki bu ta ben di Kabu Verdi, bu ta ten prubléma na konfirmason di vôu. Má oji gaju bai 3 bês. Dja bu ba dja bu ba 3 bês na un kanpani ki abo kunpra bilheti. Es ka ten óra di vôu izatu. É sô na povu di Kabu Verdi. Abo si na Mérka bu ta panha otokaru na óra. Bu ta panha li tudu kuza é na óra, train na óra, konboiu na óra, avion na óra, barku na óra, tudu kuza ku ta panha é na óra. Si kel barku straga ten ta repodu mas un. Óra ten ki kunpridu pamodi óra é inpurtanti, purki si e ka sta na óra e ta suadu, ker dizer, e ta lebadu pa justisa, pamodi ten algen ki pode perde trabadju. Si un algen perde trabadju pamodi otokar ka sai, ki el tinha ki panhaba un avion pa el viajaba, el ten ki pagadu otel, el ten ki pagadu tudu kuza, kondisons pa se ta perde trabadju i kel enpreza ten ki responsabiliza. Ten lei ki ta difende-u, ten adivogadu ki é formadu na kel ária la. É sô bu txoma, el sabe ma el ta ganha dinheru ku bo, el ta toma kazu pamodi se kazu, kel-la ki é se trabadju. Agóra bu ta txiga déntu Kabu Verdi, bu ka ten nun adivogadu, bu ka ten ninhun, ninhun, ninhun konselheiru, ninhun menbru di guvérnu, ninhun ministériu, nen tribunal, nen nada ta ta koka na rostu di imigranti di Merka. Pamodi ora ku sai di Merka pa ba pa ka pa pa Cabo Verde ku avia ku avia Portugal. Nhos obi muito bem. Ku avia Portugal, lembra um kuza. Ora ki bu ta ben, bu ten ki sai via Portugal. Abo bu ten bu tempo markadu pa txiga na trabalho, pamodi na Merka su ka trabadja um dia, dois dia, três dia, bu pode ten problema ti di bu perde trabadju. Bu fidju ku skola, bu mudjer ku trabadju, renda di kaza, pamodi tudu kuzas tu ten katxor ku dexa na li ten hotel di katxor n ka si si Cabo Verdeano ka ta faze kela agora ten hotel di katxor na undi n ta mora si n sa viaja n ta poi katxor na hotel n ta paga es ta dal kumida es ta tratal es ta faze ginástica e tudu katxor ten tudu kondisons abo si bu pasa kel prazu Bu ten ki paga tudu kuza, bu ta paga karu, bu ta paga suguru, bu ta paga suguru di karu, bu ta paga karu ki bu ta paga, bu ta paga suguru di vida, bu ta paga suguru di saúdi, bu ta paga bu renda, bu ta paga lus, bu ta paga água, bu trabadju bu ten ki parse na kel dia, bu ten ki paga tudu kuza. Lau, é verdadi. Ami, si N sa viaja ki N ten katxoru, N ta bai la na kel otel, N ta txiga, N ta paga. N ta fla-s, N sa ten 20 dia fóra, es 20 dia pa es toma nha katxor, es ta fla nha kantu N ta paga, N ta bai, katxor ta vive du ben i du midjór. I ku médiku, ku tudu akonpanhamentu la. Agora nos ki é algen ki ta ba Purtugal, ka nu ta ba Kabu Verdi, modi ki abo, xa N tirmina live ku kel-li, imigranti, Bu ka pode djuda kenha ki ka ta djuda-u. É sô un buru na un sistéma metafóriku, un ignoranti, un algen ku falta di sabedoria, un algen sen entendimentu i konprenson. É ka ba skóla, é ka ten formason, nau. Pamodi algen ki studa sta na mésmu saku ki ken ki ka studa. El ta bai, é inposível bu viaja na un enpreza, nes kazu li ki é Ketap ki sa ta faze, kuzê ki el ta faze? Nhos obi kuzê ki el ta faze li, gentis. Nhos obi kuzê ki el ta faze. El ta Ora ku viaja na el, nhos obi. Ora ku bu viaja na el, nhos obi kuzê ki el ta faze. Ora ki bu viaja na el, kuzê ki el ta faze? Ora ki bu viaja na el, kuzê ki el ta faze? El ta, el ta kansela voo, ah? El ta kansela voo, dispôs el ka ta fla-u data di voo, la na aeroportu el ta bende-u otu bilheti di omésmu kanpani, ki é omésmu aparelhu di marka, pur izénplu, Airbus 300 ô Boeing 737. Ô un kalker aparelhu ki ta faze viaji ki é omésmu kel ki bu sta fazeba i na omésmu enpreza, sô ki dia ta muda i óra di vôu ta muda. Mas abo distinu ka muda, distánsia ka muda, konprimisu di bo ki bu ten ku el ka ta muda, má bu ta paga más un bilheti. Bu ka pode kunpra, bu ka pode kunpra dos bilheti pa omésmu fin pa bu uza na omésmu kanpania. Bu ka pode, é moda bu paga renda na un kaza, kel donu di kaza fla si, Nau, kaza yo paga renda, ma bu ten ki paga renda, el ta ta obriga-u paga más un otu renda di kel omésmu mês, é omésmu koza. Bu ka pode mora li pamodi kaza sta ku prubléma, ka tene lus, ka tene kel-li, ok, prontu. El ta fla si, ma si bu kunpra, si bu paga más un renda del, des mês mesmu, N ta pô-u lus, N ta pô-u agu, N ta pô-u tudu kuza. Omésmu sistéma. Pa más bu pâpia ku kriolu, kriolu ka ta ntende nada. Algen ki ba, ki studa, ki forma, algen ki studa na universidadi kriolu, TAP ta faze-l kel kuza li. Algen ki ta papia lingua, TAP ta faze-l. Pamodi kuzê ki ta kontise? TAP ta ba Kabu Verdi, el ta panha, pamodi abo nos óra ki nu viaja, xa N da nhos un tátika, ami N trabadja na na sentru kontrolu di vôu, ami N trabadja na sentru kontrolu di vôu, motor di vôu. Nton, abo kuzê ki ta kontise? Abo ku un avion avaria. Ami, si N sa trabadja na kel mumentu, N ta txoma manutenson pa da-m avion. Manutenson ta ben da-m avion. Óra ki manutenson ben da-m avion, el ta fla-m si avion sta stragadu. Nhos intende ben kuzê ki N sta ta fla nhos? El ta fla-m si, N ta txoma manutenson, sin, óra di vôu di li três óra avion sta ta vua, poi avion na plaka. Xa-m splika nhos modi ki ta trabadjadu na aviason. Pamodi txeu algen ta pensa ki Alex é Alex é. Pa mi N ka ten ténpu koba algen. Sima un mos ki fla ta ago xa-m ben koba-u ago. Ami N ka ta koba algen. N ka ten ténpu pa kel-la pamodi nha menti ka sta na kel dimensãu la. Mi N ka ta pensa kes kuzas li. Ami N sta pensa ivului. Mi sta pensa ba pa frenti. Ami N ka ten ténpu pa dodisi di kriolu. Pur isu ki txeu algen ta faze live ta ataka-m, ta manda bóka, es ta pensa ki ami N sta na ses nível. Nau! N ka ten ténpu pa kel-la. I don't have a time for shit. I don't want to waste my time. N ka ten ténpu sta na meiu di txitxarinhu. N ka ten ténpu. Nhos ka tenta troka bóka ku algen na Facebook. Nunka nhos entra troka bóka na algen na Facebook. Pamodi nha postura ka ta troka bóka ku algen. Pa nha objetivu é ben di nos povu. Kuzê ki ta kontise? N ta txoma manutenson. Kel-la é aparelhu. Alô, manutenson, vou e xa-m da-u númeru di vou ke N sta Vou 4013 Charlie Bravo Echo ki é aparelhu, ki é rezistu di aparelhu Charlie Bravo Echo ki é rezistu di aparelhu Númeru di vou 4 4013 e di li 3 óra vou ta kumesa Nton aparelhu dja sta priparadu pa ba pa plaka El ta responde-m, Sin, aparelhu sta li, má nu tene un prubléma li, ki un prubléma, pur izénplu, el tene un prubléma, na, un sinplis prubléma. É sô ka prubléma, mas N ka ta pode, nu ka ta pode ntrega avion inda, i purki nu sta trabadja nel. Ok, ami N ta fla-l, Ok, obrigadu. Nton, nu ka ten otu aparelhu la ki sa ta faze voo, N ta djobe skala, N ta, N ta oia otu aparelhu ki sa ta voa más tardi. O mésmu aparelhu ki ta leba o mésmu pasajeru. N ta fla si, abo kel otu avion ki é Charlie Bravo Foxtrot, ki é, ki é, ki é, ki é rejistu di otu aparelhu ki sta la, e ka pode substitui ora ki e ta ben faze se voo, kel aparelhu ki nhos ta trabadja nel ta substitui, ta faze voo la, nu ta troka so di aparelhu ki é di kel matrikula. Manutenson ta fla, Sin, i ya, di faktu bu ten razon. Nton, kuzê ki nu ta faze? I nu ta manda Foxtrot pa pa plaka, nu ta fika ku Txalu Bravu Eko, i Txalu Bravu Eko ki ta fika li, ki ta ben faze viajen i di, di Foxtrot. Nu ta troka di aparelhu. Ma aparelhu é o mesmu marka, é Boeing 737, e ta leba 120 pasajeru. Tripulason é o mesmu purki tripulason di 737 ta voa tudu 737. Bu ka sa ta muda di aparelhu 737 pa 757. Nton, kel tripulason di 73, kel populason ki sa ta fazeba kel viajen na Txalu Bravu Eco, komu N pidi manutenson pa troka-l pa Txalu Bravu Foxtrot, Nton, kuzê ki ta kontise? Kel tripulason di Charlie Bravo Foxtrot, kuzê ki ta faze? El ta ba vua, i, i, i kel aparelhu ta ba vua ku kel pasaj, ku kel tripulanti ki sta fazeba kel voo di primeru voo. I kel otu ki sta vua na Charlie Bravo Foxtrot ta ba vua na Charlie Bravo Echo, ki é sugundu voo, ki ta kumesa, pur izénplu, 7 óra, kel otu ta kumesa 5 óra, ki ami N ta kumesa 5 óra, i N ta troka di aparelhu, ma tripulason é o mesmu, pasajeru é o mesmu. É sin ki ta funsiona. Povu di Kabu Verdi, nho nhos ka sabe kenha ki nhos tene frenti di nhos li. Nho nhos ka ten noson. Pa nhos tenta faze live, nhos ta pensa ki ami N ka ta kre nen papia di mi. Nho nhos ka sabe nha fundason. Ami era dodu, N faze txeu asnera na vida. Pamodi kel-la é nha opson, N faze asnera, má di kel-li, kada un di nos ten di nos. Kel-la é ária ki N trabadja na el. Abo lógu ke da-m kel avion, Txalu Bravu Eku, Txalu Bravu Eku e ba pa manutenson, sta na manutenson, e sta na Foxtrot. Kuzê ki N ta faze? N ta poi aparelhu na, na plaka, e ta vua. Kel voo é ka éra di kel aparelhu, má N ta troka sô di aparelhu. É sin tanben ki tap debe faze. Óra ki avion sta stragadu na Purtugal, tap ten más di 200 aparelhu. El ten 757, ó el ten Airbus di tudu manera, ó el ten Boeing, el ten u ki for, el ten tripulanti ki ta voa tudu kes aparelhu, i el ten tripulanti di suplenti, el ten tudu kondisons, el ten manutenson, el ten tudu. Tap ten más di 100 avion. Pamodi ki el ta trata imigrantis? Kabuverdianu asin? Pamodi ki nos governanti ta dexa nos imigranti ki ta poi dinheru na Kabu Verdi ta sufri sin? Pamodi? Kual é razon? Pamodi, nha gente? Es situason, mi, bu, bu ten vizon? Nau, é ka di vizon, N trabadja na aviason. Zé Pedro Martins, N trabadja na aviason pa 5 anu, N faze formason dentu di ária di aviason. É ka un ignoranti ki sta li. Kuzê ki ta kontise? Agora, TAP ten konhisimentu. Nhos obi, TAP ten konhisimentu. TAP ten konhisimentu di ki nos se klienti é un klienti pobri di sabedoria, brutu, ignoranti, sen konhisimentu, ka ta ntende, ka ta konprende, ka ta persebe, ka ta unifika i ka ta luta pa se direitu, ma el ka konxe nada. Nos é un imigranti, imigranti di Mérka é un imigranti analfabetu. É sin ki ta oianu. Nton, el ta bende-u bilheti en vês di el pô-bu otu avion ba substitui kel vôu. Ma el tene el tudu planiadu pamodi el sabe ki guvernu di Kabu Verdi ka ta proteje ses fidju. Pamodi guvernu di Kabu Verdi ta difende TAP. El ten algun dinheru la. Será ki óra ki kanseladu vôu, ta pagadu más txeu pa ben otu aparelhu na otu óra ki aeroportu, aeroportu gosi é di 20, nen é ka di Kabu Verdi, ki sta rendadu. Nton, imigrantis kabuverdianu ki sta li na Mérka, anos é di kes imigranti más analfabetu ki ten. I anos nu ka ta ama Kabu Verdi, nu ten obiseson pa Kabu Verdi. Nos ki ta manda mas karga pa Kabu Verdi, nos ki ta manda mas dinheru pa Kabu Verdi i nos ki ta tra mas familia pa stranjeru di ki ba Europa. Europa ka sa ta tradu algen. Nhos ta oia algen ta manda pitison di Europa pa mininu ba, o pa familia, o pa irmon, o pa mai ba pa Europa? Normalmenti é senpri algen di Merka. Ami N ka ta ntende imigranti di Merka, pamodi imigranti di Merka é un imigranti stúpidu, é un imigranti di rabentola, é un imigranti sen juís. Kel ki studa na Merka, el ka ten komu revindika, el ka ten se direitu. Pamodi ki ta ka ta ben faze kel-li li na Merka ku ku povu merkanu, ô la na Fransa ku povu fransês ô ku suísu? Nhos responde-m. Ya, ali un pergunta li. Ali Junior Correia fala ki político ta ben pa Merka, tudo doidos e loucas, ki convidado ta bai bonita, outro ta compra sapato, outro ta compra roupa, pa ba comer junto ku político, pa ser junto ku político, junto ku bandido, ladrão, assassino de próprio seu povo, de seu irmão, de seu primo, de seu sobrinho. Pa imigrante de Merka é besta. Nu tene besta ku, ku burro, ou nu tene vaca ku boi, nu tene cabra ku boreco, ou cachorra ku cachorro. É si ki é pa N fla nhos. Pamodi? Modi ki é admisível nu ta tradu avion pa nu ba Purtugal? Anu nu meste ba Purtugal? Pamodi ki SATA ka pode tra-nu di Merka, SATA nau, i Air Company amerikanu ki é American Airline ô un kalker enpreza di aviason di Merka ô Delta ka pode leba-nu na 757 diretu Kabu Verdi, voo transatlântiku, na undi ki ta ten só 7 óra, 7 óra di viajen diretamenti Kabu Verdi, un voo kruzeru. Velosidadi kruzeru ta mantém, konbustível ta mantém, aeroportu nu tene, pasajeru nu tene. É sabi bu sai di Boston, bu ba retu praia. ku bu bagaja retu praia. Di praia bu panha avion retu Fogo. Pamodi ku ten ki ba Purtugal pa ba pa praia ka pa ba pa Fogo? Kual é razon? Kual é signifikadu? É pamodi imigranti ka ta konprendi, ka ta ntende, ka ta persebe. Kes algen ki ta txoma-m di buru, ki ta fla el kze kel-li, el kze kel otu, nhos obi li, N ten formason Dentru di TACV, na ária di kontrolu y reprogramason di vôu, ki ainda nhos ka ten. É un ária ki ami N studa. N ka ba universidadi, N ka bai más, ma mi N trabadja na kela. Mi N sa, N ta persebe kuzê ki N sta papia ku nhos. Eli, agora ku ta disloka un avion, ku ta disloka un avion di Kabu Verdi pa Purtugal, e ten, e ten portus alternativas ki si kazu houve algun. prubléma na avion, ki avion pa ten alternativa, ki é Canárias, ki é tanbê Madeira, Açores, antis di txiga Portugal, porque é ilhas pa, pa socorre avion. Anos nu ten tudu kondisons. Nu ten Senegal, nu ten Marrocos, nu ten kes partis ta fika más pertu kontinenti amerikanu ki si avion houve un prubléma ta desvia. E avion amerikanu ka ta ten prubléma, pamodi si Portugal ta voa konta más Merka. Anos na un país dezenvolvidu nu ten ki ba un país subdezenvolvidu. Portugal é subdezenvolvidu konparadu a Merka. Portugal é un país ki ka ta produzi nada. Portugal é un país ki ka ten futuru. Portugal ta dipende di otus país di Europa, di países más industrializadus. Português sa ta sai tudu di Portugal ta djobe otu novu vida. Kabuverdianu sai di Kabu Verdi pa Portugal pa djobe novu vida tanbe. Ma Portugal ka ta da-u kel ki Merka ô Fransa ô Inglatéra ô Suísa ô Suésia ta da-u. Nen Spanha nen Itália. Português sa ta sai di Portugal pamodi ka ten. Agora, pamodi ki nos nu ten ki sai di, di Merka, ki é un país Merka ten 400 e tal, acho, 400 e tal milhões di populason. Na undi ki indústria más elevadu do mundu é di Merka. Na undi ki nu ten empresas di aviason di kes top do mundu. Merka ta, ta, ta fabrika Boeing. Como é admissível, meu Deus? Como é admissível isso? Eles respondem. Não tem que ir a um país que não produz nada. Um país que é país mais pobre da Europa. Eles respondem. Why? Por que que não está continuando 330 milhões? Ah, 330 milhões. Mas não tem gosto de. Oh, Paulo, já não un papiel asi pa N djobe-l pa N da un konfirmason pa N konfirma ku bo. Gentis, óra ki N ta faze live, é ka un ignoranti ki sta li nau. N ten formason tékniku na ekoturismu. Ha? N ta sta li ta studa na un, na un kuléjiu, ma N sta paradu últimus ténpu li, ki é di arti, pa N ser instrutor di arti. N trabadja na TACV, N ten formason déntu di TACV. Agora, xa-m faze kel, xa-m faze kel, kel, kel testi li, kel pergunta li. É 300 na 2019 era 328 milhões 88 mil 680 pessoa. Nhos sta ta obi? N ka sta ta ben pa perde tempo na ensiklopédia pa ben kuza. Nton, kuze, sin, 300, sin, ala é número equivalente a kel ki N fla. Não, na 2019, é staba, 2019 é staba 328 mil, milhon e, e 88.680 e número di populason. Como é admissível kantu populason ki Portugal ten? Kuantu é produto bruto di Portugal? Ki, ki, kuze ki Portugal ten di oferese imigranti di, di Amérika? Why? Será ki N ta pensa más di ki Ulisses? Será ki N ta pensa más ki José Maria Neves? Será ki N ta pensa más di kes tudu diputadu? Será ki N ta pensa más ki kes tudu prizidentis di Kâmara ku vereador? Será ki ami é más intilijenti ki es moku? Nau! Mi N ka ta pensa más di ki ningen. É faktus ki sta la. Modi ki bu ta sai? Até un ignoranti, un algen ki ka studa, bu ta fla-l si, Abo ka ten avion di Mérka pa Kabu Verdi, pamodi un bês nu ta voaba 3 vôu pa, pa semana. 3 vôu, sugunda, kuarta i sexta-fera. Nu tinha 3 vôu, gósi li nu ka ten ninhun vôu di Mérka pa Kabu Verdi. Ah, ninhun vôu di Mérka pa Kabu Verdi, ma pa imigranti sai, pa bu sai di, di, Kabu, di Mérka pa Kabu Verdi, bu ten ki ir a Portugal. Kel piskador ta fla si, pamodi, mo? Pamodi? Kaza di algen é morada? É por isso ki ta ta fazendo assim, kumida di kumida di algen é sustento. Inácio Gomes canta tudo kes música ali. É inadmissível es situação. Porquê cabo-verdianos e cabo-verdianas, imigrantes e imigrantes, nhos ten ki toma más atenson, porque kes algen ki nhos ta trata di intelijentis, ki nhos ta da kreditu, é kes algen la ki sta inkapasitadu di goberna país. É kes algen la ki sta inkapasitadu di sta frenti di imigranti. Porque imigranti sta besta. Nhos imajina si tinha 50 imigranti. ta pensaba moda mi. Nelu Kanuto ka ta papiaba kel bosta la, pamodi mi N ka ten tenpu. Nhos obi, mi N ka ten tenpu. N ka ten tenpu di N ben luta. Imajina, mi N ta luta ku guvernu di Kabu Verdi, mi N ta luta ku prizidenti di Kabu Verdi, N ta luta ku stadu di Kabu Verdi, N ta luta ku tribunal di Kabu Verdi, N ta luta ku ku tudu di Kabu Verdi. Agora N ten ki ben luta ku un kanbada di ignoranti ki nu ten ki N ka pode. N ten N ten más di 50 lives pa N faze, N ka ta pode faze pa mi mi só. Oji N sta na sugundu live, tudu dia N ta faze dôs, três live. Voluntário, ku amor. É triste e é lamentável. Ami N ka más inteligenti nau. É un kiston di empatia, di amor. Ti nha irmon, nha família ta fla, Alex, bu meste féria. Nha irmon fla-m si, Alex, bu meste féria, mo. Ba toma un krus, ke kes, kes dutur barku, bu ba faze un féria, mo. N fla, mo, bu da-m bon ideia. Dja N ta fika ta faze live na krus. Odja manera bo ki sa pensa. N sta tantu fokadu ki di tudu manera ki algen tenta pon, N ta toma féria. Na undi ki N toma féria, N ta pode faze live. Féria go di kuzê? Não, a, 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 a Brasília. Ba, Portugal ka ten bacalhau, es sabe kel-la. Portugal ka ten nada. Portugal ten ladron ku bandidu, ku korruptu, ku rasista. Portugal ka ten nada di la. É só vinho di Porto. Portugal ka ten nada di da. Portugal ka ta produzi nada, nha gente. Portugal é um país pobre. Pamodi ki nu ta sai di primeiro mundo pa nu pa Cabo Verde, pa nu txiga nos terra. E hora ki nu txiga Cabo, ki nu txiga na Portugal, es ta desprezanu, es ta sai na nos, es ta tratanu mal. Ah? Es ka ta rispetanu. Es ta txomadu di preto. Vocês são gentalhas. É, é, Portugal é kakau. N ba Portugal, nhos obi, N ba Portugal. N txiga dentu di Portugal, gente, N fika spantadu. N ta ba un restauranti, N ta papia português ku es, es ka ta atenden dretu. Ok, pronto, nhos kre di kel manera, N ta bai di otu manera. N ba otu restauranti, N papia inglês, es ta ben mo mininu. Es pensa ma mi merkanu. N papia so inglês. N fla-s ke si es pode da-m kardápiu ke menu na inglês, si es pode da-m i kuzê ki es kuzê ki es ten di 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 entrada i tudu. Ami N sabe lê purtugês. Ta sta skritu purtugês i inglês na ladu i presu tudu, euru i dóla. Ma ka ta sta na skudu di Kabu Verdi. I tanbe na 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 menu ka ta sta ka ta sta lingua kriolu. Si bu kre, bu ta papia fransês, ô inglês, ô purtugês. Óra ki N papia inglês, tudu kes algen ki ta ben sirbi-m ta trata-m móda Obama. Kaba gó N ta dexa-s krujéta. N panha studanti, nhas odja un país. N bai, kel studanti, nhos é, gentis, N ka sa kulpa, N ka sa papia mal des. Studanti gosi é un diretor di un kuza na Kabu Verdi di guvernu, kes ba pol un puzison altu. Ma mi N ba Purtugal, N ba riprizentaba artizanatu ke ku asosiason maienses, asosiason Kabu, asosiason, asosiason maienses em Purtugal, asosiason estudantes maienses em Purtugal. N ba riprizenta kel asosiason, ma mi ki paga nha bilheti, mi ki paga nhas kustu, pamodi asosiason ka ten di paga-m. Ok, muitu bon, mi N paga tudu, ka ten prubléma. Inda mi ki leba nha artizanatu, ki é mi ki ta trabadja, pamodi N ten amor a nha povu. N bai, N atxa minis na skóla, un dia, N ka se kuzê, N ba, es txoma-m pa mas un otu kuza di Áfrika ki N tive ki viaja, mi ki ten ki paga, N faze tudu, N da tudu pa tudu. N bai, N ba riprizenta Áfrika, ke N ba riprizenta Kabu Verdi, sa so afrikanus la. N atxa kel minina, prisizamenti na kel kaza ki N bai, é boa pesoa, ka ten nada kóntra el nau. Minis é bon pesoa, N ka ten nada. N atxa minis tudu fixi, ma partilera vaziu, jilera vaziu. Ami N bai un dia pa N faze spozison, pa N deta pa kel otu dia pa N sai. Mi N ka sabe intxi jilera keli pamodi kel é ka sirvisu ki N bai. Mas mi N ten ki leba-s un jantar, kel kaza nteru di mininu, di minis ki sa ta studa, pa N leba-s un jantar pa N pode da-s un mural muitu bon. Nu sai pa nu a janta dentu di Portu, pamodi es sta na Portu. Es ta djobe ristoranti go kel ki é más baratu. Un minina fla, no, kel ristoranti li é karu, oh, kel otu li é... N fla, minis, para, para, para li, para li. Nos é kriolu. N fla, minis, para li. Ami N ben di Merka, ami é un imigranti di Merka. Ami N ben ku dinheru, mi N ka sa ta ben preokupa ku diferensa di 2 euro ku 1 euro pa pa nu pode kume, pamodi kel-li é más baratu ki di kel-la. Nhos para, nu skodje kel más karu. Agora diferensa é 2 dóla, 2 euro di diferensa i kumida na Purtugal é baratu. N ba paga, nu nu xinta na un meza, uma meza kunpridu, bandi di studanti. N fla si, Gentis, tudu algen pega menu na mon pa skodje kel ki e kre. Ben lagosta, ben kamaron, ben bakalhau, ben kel otu. Kada algen poi di sel pa nu kume. Nu poi ki nos tudu, ami N ta pidi kamaron, kel otu ta pidi bakalhau, kel otu ta pidi lagosta, kel otu ta pidi, pa nu pode dipôs nu poi igual pa nu konpartilha. Ken ki ken ki kre kume bakalhau ta panha padás di bakalhau, se padás di lagosta, kel-li kel-la. Kumida é ka so di meu, kumida é di nos tudu. Kantu N ba paga ka ta txiga nen 300, 300 euro. Credo, ka txiga nen 200 tan. N fika boka abertu, inda ku cerveja pa bebe. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? É inadmisível es sistema li, porque governanti sa ta trosa di nos imigranti. Nu ka pode ajuda Kabu Verdi si Kabu Verdi ka ta ajuda-nu. Ah? Sin, olha li, xa mostra nhos un kuza li. Kinzinhu papia un kuza li sin, so pa nhos tene noson. Saláriu mínimu na Purtugal é, é, é 700 euro. Kinzinhu, é 700 euro, é staba 630 euro. Kel é estatísticas, kuza ki N studa, pamodi N tene un live pa mi N da Nelo Canuto na rostu. Ma N ka sa preokupa ma mi N tene txeu live na kabesa, nton ora ki N ta N ten ki pripara, ben priparadu pa N traze nhos dadu ku konputador pa mostra nhos tudu dadus sobri nível di vida na Purtu, nível di vida na Suísa ku kel di Kabu Verdi. N ten ki ten tudu dadus di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten dadus. Nton sa ta falta-m dadus di Kabu Verdi, Kabu Verdi ten ki sabe kantu ta paga água, kantu ta paga lus, kantu ta paga otokaru, kantu ta paga renda, kantu ta kunpra kumida, kantu é un kilu di kel-li, kuantu é tilifoni, kuantu é kuza di saúdi, kuantu. Bu ten ki ta sabe tudu kel-li pa bu inklui na na nível di vida. Nton Kabu Verdi ka ten dadus konkretu. Saláriu mínimu na na Kabu Verdi é 3 3 13 kontu, é subi-l pa 14 kontu. Má óki N ba pergunta-u kual é kual é média di renda di kaza, bu ka ta pode fla-m. Kuantu é presu di água, bu ka ta konsigi fla-m. Pamodi ten algen ki ta dadu 50, 70, kel ta dadu 20, ten algen ki ta roba água, ten Kabu Verdi ka ten ka ten. Nton sa ta falta-m dadus di Kabu Verdi. Dja N tene tudu dadus di Suísa. Kuzê ki ta kontise? Saláriu mínimu di Purtugal 2022 é 700 euro. Gosi mos foi 760 euro, mas é 700, 700 euro. Di Suísa é 3700 euro. Franco suíço. Nha gente, Manelo é assassino próprio. Se tem alguém go, que ele xa para ali se nem um calcal um cozinha pamodi N sa mestel pa live. Se tem alguém que estuda mais ignorante que N conxe na nha vida é kel Nelo Canuto la. Um país que é Portugal, 700 euro salário mínimo, La na Suíça é 300 e, e 3.700. Bu ta panha 3.700, bu ta panha 3.700 a dividir pa 700, é ta dau 6, é ta dau 7 vezes 5, 35, é ta dau 5 vezes, inda ta restau mais 200 euro riba del. Mo si ten eli, dja N fla nhos, kabuverdianu ki studa monti é analfabetu pur kauza es es studa so pa es ten diploma. Kel-li sta klaru i nu ta ben odja-l na nos enpreza di TACV. Nu ta ben odja-l nos jornalistas na Kabu Verdi. Kenha ki é jornalista di Kabu Verdi? É Alex. Kel ki é tilivizon di Kabu Verdi? É Alex. É CVDiáspora. Não, Alex não, CVDiáspora. Kenha ki é rádiu di Kabu Verdi? É CV Diáspora. Não, ó, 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 Felisberto da Silva, sabedoria ka ta manipuladu. Um homem sábio. Xa-m xa fala ku Felisberto da Silva ali pa el intende. Ele sa atxa pamodi Nelo ten skola. Nelo ten skola. Pamodi el forma, era professor na Cabo Verde, estuda na skola na Cabo Verde. El sa ta faze pós-graduação na Suíça. A minha pequena estuda nenhum mês, ela ta faze pós-graduação na, online na América. Então ele é inteligente. Minha pequena ta xinta tudo, ó que não ta papia. Ele ta fala, Alex, abo é inteligente, abo é aquele, abo é aquele outro, abo é aquele. Não, abo é mais inteligente que mim. Abo é aquele, abo é aquele. Não tem poder para ele mais, não tá forçar para estudar para ele mais. Para mim, ele, ele tem 36 anos, ele é um menininho inteligente. Abo tudo menino de América, então que forma, então é inteligente. Abo tudu algen na Mérka ta studa, abo tudu fidju ta studa, tudu mininu. Nhos ten ki para kes dodisi di Kabu Verdi la. Ha? Nhos obi li, intilijénsia, un ómi intilijenti ka ta manipula. Un ómi intilijenti ka ta papia bósta. Un ómi intilijenti ka ta oprimi se povu, ka ta supara se povu, ka ta konta mintira. Un ómi intilijenti é un ómi san, é un ómi onéstu, é un ómi verdaderu, é un ómi ki ka ta manipula, é un ómi ki ka di sistéma, é un ómi di Deus, é un ómi. É bu ta studa, mas bu ta ten konhisimentu spiritual ki é verdadi nos libertará. Si é di intilijénsia, nton nu tene tudu kes governantis la intilijenti. Kabu Verdi sta na país más dizenvolvidu du mundu. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m. N ten razon ô N ka ten razon? Kabuverdianus e kabuverdianas, si Kabu Verdi tinha intilijenti, Kabu Verdi ka sta nes situason li. Ke pa nu sai, ke pa nu sai di Merka pa Purtugal pa na txiga Kabu Verdi. Kel é intilijénsia? Nhos responde-m. Nhos ta konsidera ki é normal pa bu tradu bu avion di bu vua di Merka pa Kabu Verdi, ki é 7 óra di voo kruzeru transatlántiku, sen pasa pa ninhun país, riba di mar, bu ta panha as ves jet, jet stream, jet stream, ki ten ventu ki ta fasilita-u na voo, konbustível ta save pamodi vlosidadi kruzeru i kel, i kel kuredor ta faze kel avion sen ten, pamodi óki ta vua Nhos obi un kuza muitu inpurtanti na aviason. Kel-li é prisizu bu studa aviason pa ten. Óki ta faze vôu transatlántiku, bu ten probabilidadi di bu ten ménus i tardason i i modi ki es ta fla, óki bu ta bai ku ta inkontra na kaminhu i ki avion ta fika ta treme. Antis ki modi ki es ta fla-l na na kriolu? Modi ki es ta fla-l? Modi ki es ta fla kel kuza li, gentis? Bu ta ten menos e e e mo N skisi mo ki es ta fla men. E nhos si nhos lenbra nhos fla-m. Avion ta ten menos turbulensia, sin turbulensia. Pamodi na mar ka ten relevu. Relevu ta faze kon ki ten turbulason. Turbulason signifika ki ventu, vlosidadi di ventu ta inkontra ku roxa e ten tendênsia subi. As vezes e pode origina, ten txeu lugares ki ta origina chuvas orográficas, ke ventu ta da e ta subi, kuantu mais e ta subi e ta kondensa, e ta kria un efeitu di estufa e ku kalor e ta e ta kai em água, em chuva, na encostas di montanha normalmenti. Kel-li é coisas di skola, bu ta ki nos tudu axa eu sabe. Nton, abora ku ta voa sobri mar, bu ka ten turbulênsia normalmenti. Pamodi mar ka ten montanha. Kel spasu, kel kuredor, el ten un spasu grandi. Agora, el pode ten refleksu di dos kontinenti, pamodi atmosfera. El ten dos kontinenti. Bu ten un kontinenti amerikanu, kontinenti Áfrika i kontinenti europeu. Bu ta faze viajen di Europa a Kabu Verdi, bu ta bu ta kruza kontinenti. Bu pode ten alguns turbulênsia, mas óra ku ta voa sobri kontinenti, bu ta ten prubléma di di turbulênsia. Pur kauza kel tudu kel-li ta faze ventu, si e ta e ta e ta e ta mexe ku movimentu na meiu anbienti di sirkulason di ventus. Kel-li Nelu sa, Nelu ta ntende kel-li. Kel-li é ária ki N studa. Nton ami é más intilijenti ki el? Nau. Abo bu studa na kel ária li, N studa na kel-li, kel otu studa na kel otu, kel otu studa na. Un advogadu ka ta pode ben ntende di un pedreru ô un karpinteru. Kada un di nos na nos ária. Ka nu ben mostra pamodi ken ke ten formason akadémiku, pamodi formason akadémiku di Kabu Verdi ki distrui Kabu Verdi, ki tene-nu ta viaja atoa na mundu. Hã? É formason akadémiku, é Ulisses ki tene-nu dodu, Ulisses kuze ki forma, Ulisses é ka ekonomista ô kuze ki studa, é ka tene-nu ta viaja via Purtugal, é ka tra-nu avion, hã? É ka tra-nu TACV. Gosi go ka so tra-nu TACV. N ka ser un fanátiku ta papia di TACV, ningen ka sa papia di TACV. Sa ta papiadu di TAP. É so na un povu doidu, louku ki ta kontise. Un bes nu ta brigaba ku TACV, gosi go nu ten ki briga go ku TAP ki é purtugês. Prubléma sta na TAP ou prubléma sta na nos? Hã? Nhos responde-m. Prubléma sta na TAP ou prubléma sta na povu di Kabu Verdi? Abo TAP ka ten nada a ver Cabo Verde. TAP sa ta fai se servisu, se negósiu, e sa roba povu e se se ka sa sirvi nu tral. Pamodi ka ta tradu? Pamodi governu ka ta manda un dukumentu pa no, a partir di oji TAP ka podi skravatiza nos povu mas sin. Pamodi ku Ulisses ka ta fazi kela? Ma si era TACV ki sa fazeba nos kela, nu tinha komu brigaba pamodi era nos empresa, di nos bandera e dispos dentru di Kabu Verdi e nu ta daba stribilin. Ma abo TAP é la Portugal, mo abo ta ba Portugal a briga kes kes representanti la ka ten nada di faze. Pamodi Kabu Verdi é un país disgobernadu. Pamodi imigranti di Merka é bosta di imigranti. N ta fla kel nomi la é mitafóriku pa pode toka-u na bu sentimentu pamodi anos é un povu sensível. Anos é povu más sensível ki ten. Óras ki N ta papia kes linguajen asvês asi algen ka ta ntende pamodi N konxe nha povu. Si N for un merkanu, oh, you are like a shit, you gonna be very angry with me because ma kabuverdianu ta fla si, anos é un bosta. E ka ten nada di fla-m pamodi ami ami ti nha kabesa, ami é un bosta, anos é un bosta. Modi ki un Ulisses, un Ulisses ta pô-nu tudu es prubléma li na kabésa? Nhos responde-m, un Ulisses ta poi kabuverdianu tudu dodu. Agora xa-m tirmina más un bês es live ku kel-li. Ami ta trabadja na TACV, na Sentru di Kontrolu di Vôu. Mi ta kontrola vôu di TACV. Es txoma na tilifoni, es fla sin, I Alex, guarda kes ki es ta txoma di pô di fós, ki sta na pórta di aeroportu. Guarda txoma, fla si, Alex, sta un sinhor li ki txoma Ulisses, é, é maridu di Elsa, ki é kumisáriu di bor, ki é asistenti di bordu, ki é un minina, ki é mudjer di Ulisses, ki sta li na pórta, i el fla ki el ben toma txabi ki se mudjer, ki é Elsa, dexa li na li na operasons di voo, i ma mi N ka ta xa-l entra purki ka ten, el ka tene autorizason di entra. N fla-l, na, se se maridu, si Ulisses é maridu di Elsa, mi N ta autoriza-u el pa el e pasa pa el ben toma txabi di se mudjer, purki ja e se mudjer ta trabadja nes kanpania, nton mi N ta risponsabiliza pa Ulisses. Mi ki sa ta go, mi ki sa mandaba na vo, na TACV na kel momentu, foi di noiti, axu eu, ya. I Ulisses ben bistidu ku un kamiza nor, kamiza ki é xinês, normal, un ómi nada. E da botardi, e fika na balkon, da ok sinhor, botardi. N fla mos di sentru di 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 opera di di front office ki ta trabadja ku tripulason. N fla si, el fla si, Alex, oi Ulisses li. N fla si, ya, é Ulisses li, ya, é maridu di Elsa, se txoma N gosta di mi ki da autorizason pa el ben toma txabi, pa el pode puxadu pasa. Mos da-l txabi, ka el fla obrigadu, e bai. Ago, a el ki pidi-m ami, ki guarda pidi-m pa xa-l entra, Pa la toma txabi pa gosi pa pa el kaba ku kel empresa. Gente, gente, kel é maior dodisa do mundo. Min dexa Ulisses entra pa toma txabi di se mudjer ki dexa na operações de voo, ami ki staba na centro de controle de voo, porque e, e front office, nta trabalhaba na front office. Front office é um é, é, front office significa front Office é frenti di skritóriu ô di ofísiu. Ofísiu, ma ki N ta fla di ofísiu é di skritóriu, axu eu, ki ta fladu na kriolu. Frenti di skritóriu ki la é rostu, la ki é porta, la ki bu ten ki bai retu nel, bu ka ta ben retu mi pamodi óras ki sta na sentru di kontrolu di voo ningen ka ten asesu a bo. Abo ta xinta li tras, bu ta kontrola tudu sala pa bu ten reunion ku tudu. Pur izénplu, ami, desk, front, frente di desk. Desk não, é ka desk, é mora desk. Front office é office. É, office é lugar de trabalho. Nunca sei mo que tá falando crioulo. Mas lá é nome em inglês. Secretaria não, é que secretaria não, é que aquilo não. Front office é recepção, ou quer dizer, yeah, recepção. Frente de recepção. Yeah, é de recepção. O que é que tá acontece? A mim, Nu ta sta na uma sala grandi. Nos tudu ten, ami N ten 3 ô 4 konputador, ten ekran, ten dispaxanti di vou, ten i front office ki ta trabadja ku tripulason. Ami N ta sta xintadu, anos é 3, ami N ta sta li tras. Nton ami N ten, N ten un angulu di N odja kel sala interu. I dispôs nha tilifoni é konektadu ku tudu TACV na aeroportu, óra ki N fla manutenson, N prisiza di bo, bu ta ben, el ta ben ti txiga. Pamodi mi ki sa kontrola tudu tráfiku di TACV. Tudu. Si avion straga, N ta kumunikadu na altura, N ta kumunikadu, N ta txoma manutenson, el ta ben xinta djuntu ku mi ku kel manual di livru di avion pa el da instruson di manutenson, ma djuntu ku mi, pamodi mi ki sa ta kontrola voo. Mi N sabe di undi ki avion sa. Purki óra ki avion ta disloka di li pa li, li ten un nómi, di li pa li ten más un nómi. Kada puzison ki el bai ten un pontu ki ta ditirmina nómi di kel spasu é aériu fixu ki ami dja ta ten un avaria, pur izénplu, na pontu, pur izénplu, fazemos di konta ki un pontu txoma, txoma, pur izénplu, i, i Piku. Kel lugar li txoma Piku. Tudu vez ki avion txiga la, avion ta fla si, dja N txiga Piku. Tenperatura, i tenperatura na velosidadi tal, konbustível tal, i velosidadi di, di, di kruzeru tal, i e ta danu tudu ki nível ki es sta. Tal, pamodi N ta sabe di li i avion sta ok. N ta ripiti tudu kuza ki el fla-m, pamodi ta fika tudu gravadu. É internasional, ta fika gravadu. I si kontise un avaria ki es sta li na pik, ami dja na pik, N ta abri mapa, tak, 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 mapa ta sai. N ta oja na undi ki es sta, N ta odja kual alternativa ki el ten, pamodi mi na txon N ten más kontrolu di ki el na avion, pamodi el na avion el ta obi nha, el ta obi ku kenha ki sta na txon. Ami logu N pode konta, N pode ti kumunika, N txoma manutenson. N txoma manutenson, pô manutenson ta ben ku livru, avion na altura, manutenson ta fla si, no, so un prublema na mutor li, é mutor skerda, ki é mutor, mutor numeru 2. Nton kuzê ku ta faze? Kalka na kel boton li pamodi ten koza ki ta nula ta nula, ta nula, ta nula enerjia pa ka ten spluzon. E ta kalka tak, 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 pa avion e tudu, e ten tudu koza ku ta trabadja dentu kuza. Avion ta txiga ta, ta nula kel kopu. Dispos e ta fala si, i, i e ta fala si, i komandanti ta fala si, nos tudu ta sta la. Komandanti ta fala si, nau, ladu i, i hélice o i turbina i, i, mo ki ta fala, i, na ladu direitu i turbina ka sa ta funsiona, di voo ka sa tu, ka sa ta funsiona. Kuzê ki kel algen ta fla-l? Manuten, i manutenson. Tak, tak, abri kel pájina. Tak, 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 pájina di aza di, di aza i di mutor. Mutor skerdu ka sa ta funsiona. E ta abri la, tak, tak. Óras ki mutor skerdu ka sa ta funsiona, si e faze un ikilíbriu di anglu, e poi avion na un puzison, avion ta voa sô ku kel otu ladu direitu ti txiga kel distinu más prósimu. Nton, avion ta voa sô ku, sô ku mutor di direitu, má e ten ki faze kel anglu sértu ki ki ta sta tudu instruídu. Kel pilotu ta, ta sta ta obi ku manutenson, ma manutenson djuntu ku mi. I ami, por enkuantu manutenson sta ta instruí-l, manutenson ta fla, Alex, Nton el sa ta disvia pa pa Madeira. Ami logu dja N sta na konputador, tak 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 tak, dja manda Madeira asuntu. Madeira, tal tal, numeru tal, avion vou i rejistu di avion tal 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 tal, nu tene xis pasajeru, nhos pripara, aterajen di urjensia, distansia sa, kal e velosidadi di avion, kantu minutu el ta ten, purki avion sa ta voa so ku mutor di ladu direitu, tal tal, es es ta pripara. É sin ki ta trabadjadu. Kel-li sa ta papia nhos kuza ki é tékniku. I kel-li é pa bu odja pamodi é kel algen ignoranti ki sta li. Ami N sa ta papia nhos, gentis, di fundu di nha kurason. Ami N sa konpartilha ku nhos kuza ki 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 é pa ben di nos povu. Ami N ka kóntra Kabu Verdi, ma dja sta bon. Dja sta bon, gentis. Bu pode ser profesor, abo é so profesor. Ami é instrutor di arti, ami é so instrutor di arti. Kel ki é pedreru, abo é sô pedreru, abo é enjinheru, abo é sô enjinheru. Si nu pensa ku kabésa, nu ta odja ki governantis di Kabu Verdi, Ulisses, ami N otorizal pa el ba toma txabi, pa el kaba ku kel enpreza, pa el distrui kel enpreza. El ba toma txabi ma un mininu na nha pé. Si ken ta fla, Ulisses, nhu foi faxi, nhu sai. N trataba el mal, N pode trataba el mal. N pode fla, Ulisses, nhu sai di li. Txoma guarda, tra-l no, pamodi el sta ta papia txeu, tra omi li di li. Má mi N ka ta faze kel-la. N rispeta-l, N da-l txansi di entra dentu pa el toma txabi, pamodi se mudjer ta trabadja, se mudjer é te nha amiga, mi N ka ten nada kóntra se mudjer. Boa pesoa, sénpri el da-m bon koraji, sénpri el da-m, mi kabésa ka baleba, N ten txeu prublémas, má sénpri, sénpri ami é idukadu, sô ki N ten prubléma. Algen ku prubléma é ku prubléma, N ta bebeba, mi éra dodu. Nton, pa Ulisses gósi li dja bai entra dentu di Kabu Verdi, dja dja toma, dja toma guvernu di Kabu Verdi pa dja distrui enpreza di TSV. Kel-li é kuretu? Nhos ta toma mágua di meu? Ami é diferenti di ki nhos. Pamodi ami N vive la gósi, se mudjer ka ta voa. Se mudjer sta xintadu na kaza ta ganha dinheru, pamodi é primera dama. É, é un país di louku. I nos imigranti nu ten ki ir Portugal. Kuzê ki nu ten ki ir Portugal? Kuzê ki un imigranti ten ki ir Portugal pa ba Cabo Verde? É pamodi nos é bosta. Nhos poi kel-li na kabésa. Si Cabo Verde ka ta djuda-u, bu ka pode djuda-l. Bu ka ta djuda Cabo Verde, bu ta torna Cabo Verde un país insustentável. Si bu sa ta da bu família sô da, sô da, bu ka sa ta ba pa frenti, bo bu sa prujudika bu kabésa, ma bu sa ta gasta dimás. Abo bu ta da algen dinheru na Cabo Verde sô pa fésta, sô pa sabura. Abo bu ka sa ta Cabo, algen na Cabo Verde sta más sábi di ki nos. Óra ki es duense es ta ben txora pa nu ben xinti péna. Mi kel-li N ka ta xinti más. Nhos purdua-m. Mi N ka sa ben xinti péna di ningen. N ka ta xinti péna di ningen. Bu sta duenti, ba pidi Ulisses. Bu sta txora momentu, ba pidi INPS. Pamodi é mágua. Si es ta, si es es ta rispetaba nos, si governantis ta rispetaba nos, si es dexaba nos ser livri na Kabu Verdi pa nu ten, pa nu da nos povu, nu ta djudaba, ma mi N ka pode djuda un país ku ka pode, ku ka ten pas, ki ka ta da oportunidadi. Un governanti, un, un, Ulisses é surdu, mudu, segu. El ki ta toma disizon modi e kre, sen ningen pa tadja-l, sen djobe pa ladu. Agora, pa mi, N ba djuda algen na Kabu Verdi? Meu Deus, Deus purdua-m, ki Deus ta purdua-m, dja N faze live, dja N ama ta xatia, ma N fla N ka ta grita, ti ki kes jenti, es ta tra-u di sériu. Governantis di Kabu Verdi ta tra-u di sériu. Sistema di Kabu Verdi ta tra-u di sériu, ta duense-u. Dja N fika gosi di go xatiadu, dja nen É pa N ba relaxa, pa N ba bebe un kafé ô pa N ba kóre karu pa relaxa pamodi es tra-m di sériu. É un país, Kabu Verdi, ki ta duense-nu. Nhos responde-m kel últimu li, nhos fitxa live. Nhos fitxa live. Kel é últimu kuza ki N sta fla nhos. Nhos ki sta ta fitxa live. Nhos fitxa kel live li ku dedu pa altura. Prubléma di imigranti é ka stranjeru. Prubléma di imigranti é Kabu Verdi. É verdadi ô mintira? Abo nos prublema é ka Fransa, nos prublema é ka Portugal, nos prublema é ka Holanda, é ka Amérika. Anos é ben risibidu na stranjeru. Na Kabu Verdi, anos ki ta poi tudu kuza, anos é mal risibidu. Pamodi? É pur isu ki Ulisses ten ki sai. Nu ka meste governanti, nu ten prova dos mandatu. La é ka di bu mai, é ka di bu pai. Pamodi ki Obama ta trata-m dretu, Biden ta trata-m dretu, Trump da-m dinheru na kaza, da-m karu, da-m trabadju, da-m suguru, da-m na Purtugal, prizidenti, tudu algen dadu dinheru, dadu kaza na Fransa, na Holanda, na Inglatéra, Kabu Verdi es ta, es ta maltrata-u. Pamodi? Pamodi, nha jenti? Live termina, gente. Pa N ka ben xatia más, pamodi N ka kre tra palavra mariadu, ok? Nhos diskulpa-m si N ofende un di nhos. Kada un di nhos go, nhos konpartilha es live. Si bu ta ama Kabu Verdi, konpartilha es live. Si abo é obsekadu pa Kabu Verdi, bu ka ta konsigi konpartilha. N kre so algen ki ta ama Kabu Verdi pa konpartilha. Muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Deus ku nos, ok? Thank you.